Felly'r holl beth rioed wedi bod i mi yn unrhyw beth o gwbl i wneud efo busnes punk ma. Pobl eraill sy'n erioed wedi defnyddio'r term yna. Na, dwi'n mynd syniad gwbl bod ni wedi para, achos mae beth o'n i'n neud ar y pryd yna. Lot o beth o'n i'n neud rhywun. A mae'r achos, jyst mor bwysig rhywun. Y reswm arall am beth o'n i'n neud o, ydy i helpu y dal o diwylliant Cymraeg i fynd. A di'r rwydr yna ddim yn mynd i orffen lle da ni'n byw. Da ni'n dal a dal i wneud o. A trwy chwarae mewn band rock ydy'r ffordd da ni wedi ffendi da ni'n lle fod fwy effeithiol yn gwneud hynna. Sut ymateb byddai chi wedi cael pan ydych chi wedi mynd i Lundain neu'r Almaen neu lle bynnag? Ydyn nhw'n meddwl chi'n chydig o weird ta? O, na, sy'n meddwl. Novelty act ydych chi ta be? Na, ac e. Ti'n meddwl byddai ni'n tyglo. Os wyt ti'n mynd yna'n apologetic bod ti'n Gymraeg, rhaid ti'n mynd i fod yn novelty act. Ond os ti'n dda am beth ti'n neud, dim ots pa iaith ti'n ganu hwn. Mae pobl yn mynd i dderbyn o. A meddwl, gret, a jyst i gymryd am be ydi o. A hwnna mewn ffordd ydy'r cam cyntaf bod ti'n gallu neud beth ti'n neud yn dda. Wedyn, os ti'n cael y diddordeb o pobl yn dod, wedyn sy'n gallu rhaid y neges drosodd. I fi os o'ch ti'n wedi uchaf bwyntiau personol i chdi wedi bod dros yr 8-9 mlynedd wrth efo? Mae pob peth yn ei wneud yn uchaf bwynt i mi. Fel y pleser o chwarae mewn nhw glwbi entyn o'n 15 o bobl. Neu fath o chwarae lle 5-600 o bobl yn Berlin a pawb yn nuts. Mae'r ddau beth mor wahanol. A mae'r ddau beth yn gwneud jyst gymaint o bleser. Os ti'n sylwi bod chdi'n lwcus iawn i gael gwneud beth ti'n gwneud, i gael trafeilio ac i gyfarfod gymaint o bobl, mae'n amhosib diflasu. A wyt ti'n teimlo bod chdi yng nghysgodd dy frawd mewn ffordd? Mae fo sy'n cael y sylw ond chdi sy'n sgwennu'r gerddoriaeth felly? Na, ti'n meddwl. Wel, mae rhaid bod o'n iawn i sy'n band yn dal i fynd. Mae'n dweud, da ni wedi chwalu, ti'n 50 o weithiau. Ond da ni'n ail ffurfio'r ôl 5 munud. So, fel mae abrodur o'r eitamol, ti'n meddwl, os ti'n dadla, ti'n cael dadl fyr ffyrnig, a wedyn mi o drosodd 5 munud wedyn. Mae Rhys, heblaw mae'r anrefn, mae rest o bobeth mi o'n neud, i neud efo roc, ti'n meddwl, mi o'n trefnu. Yr holl beth o'n mynd i'n gwneud efo mai 68. Mae'i gyd efo'n gwneud efo pethau fel celf a roc. Ond mae pethau eraill dwi'n gwneud efo amser yn ddim byd o gwbl. Sef? I wneud. Sef pethau fel tennis, badminton. Pethau dwi'n gwneud iffan o ddiddordeb yn hefyd a sy'n bwysig iawn i mi. O, be ti'n feddwl fydd yn mynd i ddigwydd yn y flwyddyn newydd i'r anrhym? O, mae'r flwyddyn nesaf yma yn eitha llawn. Mae yna lot o deithiau wneud. Mae'r penolefydd newydd yn Ewrop flwyddyn yma. Taith reit fanol o'r Swister. A hefyd ardal Francis Lorraine yn wrth Ffrainc a'r Almaen. Dyn dan ni nôl i Werddon yn Ionawr. Beth sy'n fanna di cynnwys gigs yn Derry. Yn ni adeg 20 mlwyddiant Bloody Sunday. A beth ydy beth maen nhw'n cael o'r Bloody Sunday Initiative. Be maen nhw'n gwneud ydy trio herwydd o Derry. Dwi'n meddwl ar ei benefits concerts. Mae'n gael Derry benefits concerts. Ie. Ydy fod. Mae'n ystyried o'r holl. Y ffaith o'ch wedi chwarae mewn gymaint o wahanol lefydd wedi newid eich persbectif chi mewn ffordd. O, ti'n meddwl yn... Fo chi'n cadw rheolaeth ar bob peth sy'n digwydd i chi allu? O, yn sicr sy'n meddwl, achos mae yna rai y llefydd da ni wedi chwarae. Ti'n meddwl, os ydych chi'n gwneud sgript i ffilm sy'n ddim yn gallu gwneud yn well. Mae'r oriau da ni wedi deithio weithiau i wneud rhyw gig sydd wedi bod yn siampls llwyr. Weithiau, ti'n meddwl, da ni'n meddwl llwyd eich chwarae 2 gan am rhyw reswm neu gilydd. Ond mae'r peth yna mor rhyfedd. Na ti'n edrych yn ôl. A'r pethau'r hefyd da amdano fo, ydy mae'n cadw dy draeth i'r llawr. Mae'n gadw ti'n gwybod lle wyt ti.
a dwi ti'n mynd rhywbeth popstar. Mae'n arddadl na. Mae'n lot o bobl wedi ddefnyddio. O, beth ti angen ydy'r Madonna Cymraeg yn mwyn, ti'n bod, ennyn ddiddordeb yr holl bobl ifanc Cymraeg. OK, reit, mae hwnna'n syniad reit da mewn theori. Ond beth ti'n neud, really, fan yna, ydy cypio yr epitome o the American Dream, the American Rock and Roll. Ti'n creu rhyw icon. A efallai bod o'n mynd i gael pobl efo diddordeb, ond wedi'n cael pobl mewn diddordeb ydyn am y rheswm wrong, am yr holl, mae'r holl bits na idealism yma, stars, bod, actors, pop stars, efallai. Mae'r holl syniad yna bod y pobl yma rhywbeth gwahanol, talentog, yn rwch. Dyna sy'n rhaid da am yr amwyr grwpau Cymraeg. Ac yn llefydd y llefel Wlad y Basg, bod ti'n mynd cael hynna, bod yna syniadaeth. Da ni sy'n neud o'n hunan yma. So bod ti'n mynd cael y rwch yna. So bod ti'n gallu mynd allan a cymysgu fe gynnu lleidfa. So bod ti'n mynd i'r olym drink cyn y gig, mae pobl yn gallu dod ato ti. A dim, sut da chi? Dyw, ti'n iawn. Ti'n seis dim ond am baint, a ti'n gallu cael chat efo nhw. Just fel ffrindiau. Dim, ti'n mynd fel rhyw star. Is nice enough to talk to one of his public. Mae'r holl syniadaeth yna yn afiach.